Facebook online photo contest abang jut-etlo ma ho? Jongsi jut-etlo pulotangte non abangke reels competition pen padothu nang de ho. Labangso reels competition ta along kaprek kalilo, news channel along lipo. Konat a-news channel lo kalilo, kai putangte a-news channel lo. Malong News. Lasi Malong News atum abang pini pen reels competition kepangcheng ponlo. Uff. Kopi a-news channel tong ason ason ke-ong ren ladak. Photo contest pidet, reels competition pidet. Hala news kethan abang risomar langbom. Amatsi lahai hui along pensi ukorjang ardi kimi kechongvai dunlo la. Lasi Malong News a-channel ke news kethan a-channel kalidetlo. Pulotangte labangso a-news channel mo peju pen ke talent hunt channel chemandetji la. Photo contest pen non reels competition an vang-etlo, lapen mo kevangji lang arni ason ason dopik helang bom. Alanglitum lapuson a-contest mate a-competition abang kopi pusi bi-erlo. Chini ma nangtum. Athe alanglitum Facebook page punon, YouTube channel punon, subscriber kepe-ongji aphanlo. Jongsi news thanchot pulotangte bang akhei atum ke arju thekthedetji. Lasi lapuson reels competition, photo contest bilo pulotangte bang akhei atum ta chepate dunpo. Halaso alar ke alanglitum followers ba subscriber longpo. Ilitum Karbi Anglong a-news channel atum abangke lapuson a-contest a-competition si kebichot. Bonsitame habang adet a-news channel atum abangke bang roasting video si kebonai dun thuthu. Ke-roasting pon abangke achu malom halaso abadal abarsa alun he. Non anta abadal ke barsa selang jo. Krengtan bom la. Halabangso alun along kekan atum aphansi labangso a-news channel abangke roast pondetlo. Labangso a-roasting video ahut abang itum Karbi Anglong pen a-actor actress atum abang ta puri dunlo. Hala hai kebai alun kelun ahut he. Langdetnon. নিদিয়াকৈ ৰোৱনী লাগে নেকি? আছে, পাব আপুনি। Hai kebai alun pu amatsi hala hai kebai alun ta full official video vang-etlo meyong te. Lang-un nang hode. Konatsi reaction kipi nangji ma, halaso angden ansi reaction pidun chotji. Video kangthim kelangle. Kali pulotangte copyright dokokpo. Nanglitum chini ma, hai kebai alun ke hai kebai alun kali. Labangso hai kebai alun ke Ruve Kejang alun part 2 lo. Lasi non labangso video aphan itum atomo chethan nang de. Te hai kebai alun ke Ruve Kejang alun part 2 lo pulotangte kopi apotsi Ruve Kejang along abangke Monjir Hansepi le ladak abangke Malin Dorong lo. Chininon. Monjir ke Malin ate lo. Amatsi Monjir abangke thilot tang ho. Dei, amatsi Bipul abang ta Malin aphan mandetlo. Jo lapuson. La amatsi hai kebai abangke Ruve Kejang alun part 2 chemandetlo. Lasi Ruve Kejang along abang O Arnam pu amat kong-er longlok he. Halabangso kong-er abangke ladak Arni Keme Production a-YouTube channel along a-producer lo. Arni Keme Production a-YouTube channel ke aphrang ahut penta video album kaselamji ke aning hanghe. Alangtum ke full video kaselamji si aning kehang. Sitame kopi apot ne vanvedet. Athe bang hajar atum ke lam arjan alongsi part 1, part 2 kedo. Bonsitame alangtum along abangke lun along an abangsi, lun a-video along an abangsi part 1, part 2, part 3 mo an ke laso a-Ruve Kejang part 5, part 10 an dokok tahai lo. Lasi dak pasi itum chinidamlo je alanglitum ke video album kaselamji le aning kehang kali. Full video kaselamji si aning kehang. Sitame kopi apot ne un-edet bon. Lasi Arni Keme Production YouTube channel atum nangtum lam arjan selam ingtungpik pulotangte nelong isi atomo dolo. Labangso story abangke non ne nangthanji abangke pathi hekji. Bonsitame nangtum labangso story ko-an ma kevungji sitame pading melo. Inut amonit alang bihek angko penta an pen anparta thoithe bonghom kecho aning hangpik. Thoithe bonghom sitame aso asa kali, akethe kethe si kechoji aning kehang hang. Bonsitame alangli ahem kedukpik ajoine akethe kethe an abangke effort un-edetsi aso aso ansi cholong chotchot. Lasi arnisi arni asarpi abang hithi pen thoithe bonghom alir abongkang alangphan vanpilo. Amatsi alang abang labangso abongkang aphan thoithe bonghom tinkok pen nokeso pen kelep amat chut phlam. Amat phlum. Ingbop daklo, amatsi atomo ta jutkoklo dak ansi. Kesan la. Story ke jume sen adi, lasi selam non dei. Lasi labangso hai kebai alun aphan sitame itum langdun sinang. Bipul Terang amethang amatsi director lo. Lapusi achuta dinghamlo bon. Alam arjan pen a-story pache tonton thai ko. John Abraham alongsi nang inspire dunpo ke chinilo. Facebook along lagi thanglo. Sitame asitin alam arjan along ke John Abraham ke achu dingverve. Story along nangketok character pen nang character ta pacheton nangji. Alam arjan story along ketok abangke arloso si pachekrong nangji pu ma achu thihek pote kepulo. Angmum jangham pote kepulo. Arloso chelongle deji. Sitame eson pen abangke choro nangji. Pulo bangso Ruve Kejang alun jir abang radio along ta arjulongji. Komantu apor tong kipi lapen konat a-channel along tong kipi ne. A-center padhuri dun nangji bang. Oi ko, Kreng Angbohi dita. Langsi chelangle pinle. Hala ot o inghan ke pilo klempo. Lason ke humbang ave yok ta. Nang chonat la. Ba tipi nangtum ke sok ke ta ketang thulo bojo. Nangtum hachai kan iphan le chisik bomot. Oi, hacha kekan ta hu. Sok ke ta tangte lang bu. Hacha kekan ke sok rot et si kekan bu. Koson lo sok ke ahut kan rong ke. Non ke apor hacha kan rong ke sok me sop lang ko. Nangtum sok ke apor hacha kan rong helo arve kang arveng le di. Hei tiri. Cholo, pini video ke la-an si kangton pilo, kardom, kurvangthu.